Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e aho i ne afi ne kua tolo atu e tau tagata ke fakalilifu e aho kautau, ko e fakamanatuaga ia lautolu e tau toa malolō ne kua foaki tukulele e tau momoui ke he tau felakutaki he lalolagi, ha ko e puipuiaga he mafola. Ne kamata ai ke he magaaho pogipogi ki, mo e tau fuleni mai he tau matakau Girls mo e Boys Brigade, matutaki atu foki e tau fakaholoaga ne kua fa mahani ki ai, tokologa a lautolu ne kua hoko atu, pihia ai foki mo e tau lilifu mai he fakatufono. Fakaaue lahi au ha kua logona hokulo e tautolu e kakano he aho. Ati fakamanatu ai e tautolu e tau momoui foaki lele. Nākai nimo, po ke fakateaga e tautolu. Moui mau ke he tau loto. Talia he tau tupuna e ui mai ha Peritania Lahi, pihia mo Niu Silani. Pete kua tote a Niue. Ka e kua talia e ui, pehē kua nākai fai fana a Niue. Po ke iloa ke fakaaoga e fana. Pete kua nākai mahani ke tui he tau tevae, po ke tui he tau taute tau pauaki. Ko e mena ne mahomo atu, kua lalahi e tau atifua, malolō e tau ahu, ka e mua atu, kua lalahi mo e malolō e tua ke he Atua moui. Lahi e fiafia he fakatufono he aho, ha kua mafola pihia mo e lilifu e tau fakamanatuaga nei ha tautolu. Ha kua tū tonuhia atu ai ke fakamanatu e tautolu ha lautolu a manako mo e tau loto toa. Tau fakamaveheaga mo e tau tokoua, tau fanau, tau magafaoa, mo e tau tagata he motu. Ke nākai nimo tukulagi, ti pihia ai ke hoko ke he aho nei. Ko e aho he tau kautau kua mahuiga ke lata mo e tau motu ko Australia mo Niu Silani, ka e pihia foki ni mo lautolu e tau motu ne kua ha i ai e tau kautau ne kua o atu fakalataha ke he tau tau tali mai he kamataaga he felakutaki fakamua he lalolagi. Ke lata mo Niue kua mahuiga atu foki, ha kua mailoga e toko 150 e tau kautau ne kua matutaki atu ai ke he matakau kautau ha Niu Silani, ke he Maori Battalion, ke he felakutaki fakamua. Kua tata mai foki e tau magaaho ke fakamailoga mo e fakamanatu ai e 100 tau tali mai he mole e tau felakutaki fakamua ia. Mo e ko e tau talahauaga ke he magaaho nā, ko e felakutaki ke fakaoti e tau felakutaki oti he lalolagi. Mailoga nākai pihia, ka ko e aho kautau kua fakamanatu ai ke nākai nimo a lautolu ia ne kua tukulele e tau momoui. Fakatumau e faahi fenoga evaeva ke matutaki ha lautolu a tau gahua ke fakaohooho e tau tagata fenoga evaeva ke kitia e falu tau mena mahuiga ha Niue ke maeke ia lautolu ke ahiahi mai ke he motu. Ko e faahi tapu kua mole ne gahua a lautolu mo e taha pulotu mai he matakau SPTO, po ke South Pacific Tourism Organisation mo e SPC, ke onoono atu ke he tau puhala futi ika he motu. Ko e tau fakaakoaga ki a lautolu e tau tagata ne fa ta atu e tau tagata fenoga evaeva ke futi ika, ke fakatumau e mitaki he tau puhala gahua. Pehē e pulotu mai he SPTO ko Rusila Drekken, ko e mitaki ha ia ha Niue ke lata mo e tau falu makete, mua atu ke he tau vala tahi futi ika, tau matakavi ke fakakitekite aki e tau tagata fenoga evaeva mo e falu foki. Nākai onoono lahi ke he tau makete tuga e falu a tau motu lalahi, ka kua kitia falu a tau mena kehekehe ne mitaki ke fakaohooho aki e tau tagata fenoga evaeva ke o mai ke he motu. Pehē ni, pete ni kua kehe mai a Niue ke he falu a tau motu mahuiga ke ahiahi e tau tagata fenoga evaeva ki ai, ka e fai koloa mahuiga a Niue ne fai lali a lautolu ke fakaohooho e tau tagata ke hohoko mai ke he motu. Ko e matakau SPTO, ko e kautaha ne kua fakatū ke lata mo e hukui ke he tau puhala makete, mo e fakamalolō ke he tau faahi fenoga evaeva he tau fakatufono he atu Pasifika. Toko 17 e fakatufono he tau motu kua tutaki atu ki ai, mo lautolu ko e 200 e tau pisinisi i fafo he fakatufono. Ko e tau kilikiki he tau mamatua fifine he motu kua fai fifiliaga foou e Komiti Lahi he tau mamatua fifine, ke liliu e tau matakau kua nākai oti e tau tā kilikiki ha Faiumu, ha ko e uha ke liu tā foki. Ko e fifiliaga kua fakatoka he komiti he aho nei, ke liliu e tau matakau ne fā, kua nākai oti e tau tā kilikiki, ko Alofi mo Tuapa, mo Mutalau, mo Hikutoi, ke kamata e tau tā ke he kamataaga ti tā he aho Faiumu he faahi tapu nei. Amanaki a Alofi mo Tuapa ke liliu hake ki Lakepa, mo e amanaki a Mutalau mo Hikutoi ke o atu ki Vaiea. Ko e tau fifiliaga nei foki kua amaamanaki ke tā atu ke he council. Ko e tau hukui mai he tau maaga kua amanaki ke moua e fifiliaga nei foki ke he fonoaga he afiafi nei. Nākai mahino foki ke he fetoko ha Mutalau mo Hikutoi, ha kua amaamanaki a Hikutavake ke fakahoko ha lautolu a aho fakatātā ke he aho Faiumu i mua. Ko e Beauty Niue, ko e taha pisinisi ne kua fakatū ai he ua e tau kua mole mo e onoonoaga, ke lata mo e fakaaogaaga he tau lolo niu, ke talaga falu koloa fakamanogi mo e fakafulufuluola e tino. Ko e tau koloa pehē nei kua mahuiga lahi ke he tau tagata fenoga evaeva, ka kua kitia kua mahuiga foki mo e manako foki e tau tagata he motu. Ko e matagahua ne kamata ke he lolo niu, ka kua fifili ai ke onoono foki ke he falu koloa lafi ki luga. Mo e kua talaga pauaki e taha koloa ke lata mo e fakamalū mo e fakamomole he kili, ko e body lotion. Ke he magaaho nei kua fakamanogi aki ai e mago, tiale mo e niu. Talahau e ia ne kua fakamatapatu ai e matagahua nei ko Frank Sioneholo, fai onoonoaga atu foki ke he tau koloa ke fakaaoga, ke lata mo e tau lauulu, po ke tau vai, ke vega e tau moko tuga e tau namu. Kua fakafua ai ke he motu ke he falu tau fale koloa tuga e MCM, pihia foki ke he malē vakalele mo Niue Rentals, ka e amaamanaki a lautolu ke maeke foki ke fakafua ki Australia mo Niu Silani ke he tau magaaho i mua. Ko e lolo niu, talaga ki Mutalau, ka ko e koloa nei ne kua fakafua, kua taute mo e talaga i Niue. Ko e aho Faiumu kua mole atu, kua kitia tokologa e lautolu e tau tagata futi ika ne kua hoko atu, ke lata mo e feua hī mo e futi ika fetoko ha Hikutavake. Ko e taha ni a fakaholoaga nei he maaga ne kua fakatokatoka to hoko e aho fakatātā. Talahau e ia ne fakatokatoka e feua ko Ian Hipa, kua lahi e mitaki e tau feua, tokologa e lautolu ne kua o atu, ka e mua atu e tokologa e lautolu ne kua o atu he tau vaka. Ko e toko 20 a lautolu ke he tau vaka, toko hiva ne kua hī mai ni he uluulu, mo e taha ne fakamau ke lata mo e futi ika ke he tau poti. Kua milino mitaki he aho, pihia foki mitaki ke he pogipogi, mo e hagahaga mitaki ke lata mo e tau feua he aho ne fakakatoatoa he matahola 1 he afiafi. Ke he veveheaga he tau poti, ko e paala ne kua mua atu e mamafa, ne moua he aho ia, 26 e kilo, mo e mua atu e loga tau ika, 43 kilo katoatoa. Ke he veveheaga he tau vaka, ko e paala ne mua atu he mamafa ne kua moua 11 e kilo, mo e vahakula 23 e kilo. Ke lata mo e hī mai he uluulu, ko e ika ne kua mua atu he mamafa, ko e 10 e kilo, mo e fai palepale foki ke lata mo e tau ika ne mua atu e loga he tau faga ika kehekehe, fua ai ko e 9 e kilo. Ko e tau palepale ke lata mo e tau feua ia, to tufatufa ai ke he aho Faiumu. Fakakatoatoa mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, kia monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo ke hohoko atu ke he aho fakatātā he maaga ko Hikutavake, ko e aho fakatātā fakamua ke lata mo e tau nei. Pihia foki mo e aho pogipogi, amanaki ai e faahi gahua moua mo e fakafano fekau, ke fakaulu ai e taha ha lautolu tau fakaholoaga, mo e fakatātā ai foki falu tau koloa foou ha lautolu ke fakafua ke he aho pogipogi. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.